George Ogenako, Postosopi, Génesis 3:19. Yalach numelos rudicoch eshkomon. Ustapayua, Wansaraila, Saliatua, Kasaila, Saliru Chicho, Magachikama, Likagwa Jesus, Chareka Golba, Salicho Sha. Banquanquilio, Taquancana, Chacarona, Consteli, Jesus, Utirulidio, Licalo, Placna, Coquanza será. Chikabunilo, Toshkatach Rao, Saliru Chicho, Walinebai, Katyala Kate, Mijina Kacho. Jesús, Guanzacalpequi, Chicapascaba, Renato Guacli, Tonsale Josha, Chikapunelo, Toshkatach Rao, Ni Jesus Kishke, Kwaoma Kukuma, Kwebilin Zekwa, Kwebilin Kike. Choshail Teke, Choshail Uka, Tonsale Chosha, Wanquanquilio, Taquancana, Chacaronaje, Consteli Jesus. Dios, Licalo Lachna, Toquanza Saila, Chikabunilo, Toshkatach Rao, Li Jesus Kishke, Naksa Okacho. Kakaba, Tibambil Riki, Sali Abjua,
chosha Quan li kakaba Quan li kana Sali chosha Quan quan quili dio Ta quan kana Chagalunake Kościeli Jesús Tiruli Dios Ligalong lakna Tokwang sasayla Chika unilong Toshkatash bao Nanak sa inyo naktakulak shkail Naktielak sa ukichot Rachok re musik Ginka shinkaw resikwi Esyak pawanin Kalaktabar na kishtalimang Kakaw resiyakip chuchabil Kajalak kaen Re naklikagawa at si mamilak sa shwil likyuam Tulik kanaa Kwang sa chusha Apokalipsis 21:27